Ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Naga Zingtung Longphang ngachāshing Longshim achahon Tangkhul Naga Long Hall li kazip haira. Ukhrul ADC wui Die in Harness Applicants Association wui mi 32 li aja rāshungda otpam mamiranga da maringkaphā phongshok haira. NSCN IM, MIP Kilonser kala Home Secretary la sākasā mawon sākahaiya Varengam Horamwui vang aya Tangkhul Naga Longbingna makhokmida condolence service khuikāmi haira. Leikhayang athor. Aja The Tangkhul Express pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Tangkhul Naga Zingtung Longphang ngachāshing Longshim achahon Tangkhul Naga Long Hall li kazip haira. Ministry of Housing and Urban Affairs, CPWD Engineer Wungpam Raikhan, kala 45 AC 2022 election wui intending candidate ADC Chairman Dr. Yaroncho Ngalung anila Longshim kakazip chili vāzanga. Ithum kaphungnaobingwui yaruipan kathāda khiwui apong eina sākha phāmeira kachiwui maramli anina thānda pheingaruma chiya. Dr. Yaroncho Ngalung eina Wungpam Raikhanna zakmai theikhangarumwui ringkaphā phongkashok sāda pānglanla sāmihaira da hānga. Dr. Ngalung eina Wungpam Raikhan khanuithot akha sāda malung changlāk eina yaruiwui otram ngathangai rareo ngathada khalei hili Varena somiranu kachi Tangkhul Naga Zingtung Longphangna phongshoka. Anili ningshilāk haira kachila Longphang chiwui mathun eina General Secretary Rinmaya Kashungna phongshok haira. Ukhrul ADC wui Die in Harness Applicant Association wui mi 32 li aja rāshungda otpam mamiranga da maringkaphā phongshokda lei. Die in Harness wui vangda athumli pheisā ngashaikhui kahaiwui amei amā machithei, otpamla mamila leiya da yangsangranbingna mik zangmi khavai ngakao haira. Maram hiwui vang Ukhrul ADC office li conference sāda Die in Harness scheme li thāsang kahaibing china athumwui makapen kala athumna khareili pheisā mikasang atamwui Ukhrul ADC CEO khanili ning makatung phongshoka chiya. Hāngda khalei khareiwui CEO khani chi akhana Dipu Kangmei, akhana Boli Makana da Ukhrul Times wui eina pao samphanga. Dipu Kangmeiwui atamli Die in Harness scheme wui vang thākasangbing chi mi avavana lupā lakh akha thing hangchishat misanga. Kala Boli Makanwui atamli lupā thing hangchishat misang kahaina chiya. Lupā lakh akha thing hangchishat chi 2015 to 16 kum UADC cashier Roger Kasarwuili misanga, kala 2017 kum lupā thing hangchishat chi Assistant Inspector Mingthingla kaho akhali misanga chiya. ADC Ukhrulwui Die in Harness Applicants Association wui Secretary K Nathanna kahāng thākha, Ukhrul makhaning district kateiliva applicant kachungkachāli appointment mihaira. Die in Harness appointment samphang khavai da CEO khani chiwui atamli applicant bing china lupā yang kala atam hersang haira. Dipu Kangmei eina Boli Makanva apam kateili transfer thuiura laga aruila athumli appointment mamiranga da K Nathanna hāngsanga. Maram hili yangsangmi khavai August phei kachāngli athumna Chief Minister eina DA and Hills Minister lila hāngvā haira chiya. Die in Harness Applicants Association of Autonomous District Council Ukhrulna kahāng athishurda lupā mi akha appointment mira kachi ADC CEO khani china applicant bing chili tuingashit sāhai kasāna. CEO khani chili pheisā misang khavai da athum kachungkhana leimanla zangkhuilaga marunkā kharala leiya da hānga. Appointment mira da hāngrāshungda kaikhava zingkum 10 ngarairā haira. Kala applicant bing ngachaili khaniva ngarairaida mawon sāthuirot haira da hānga. Appointment wui maram chi CEO khani chili athumna vāhānglala document ngateiteida submit sāluilu da hāngrek haowa chiya. Ara athumna poda khalei hi mayangsangmi akha agitation haophok haora da ADC Ukhrulwui Die in Harness Applicants Association china phongshok haira. NSCN IM, MIP Kilonser kala Home Secretary la sākasā mawon sākahaiya Vareingam Horamwui vang aya Tangkhul longnaobingna makhokmida condolence service khuikāhaira. Service chi Tangkhul Naga Long Ground Ukhrulli sāda Tangkhul Katamnao Saklong, Tangkhul Naga Long, Tangkhul Wungnao Long zangda Wung Tangkhul Region, shimkhur ngasotnao kala CSO bingna service chili vāzangda khayākashi phongshok haira. NSCN IM Steering Committee Executive Member V Horam kasāngkha kazā rālaga achahon okathui eina kānthui kahaina. Condolence service chili DBCA Executive Secretary Reverend Doctor Mathotmi Vashana sharva sāmida Wung Tangkhul Region wui CAO Levi Zimik, Tangkhul Naga Ato Longphangwui Chairman Terson Chomroi, Tangkhul Naga Wungnao Longwui President SA Ramnganing, Tangkhul Naga Long President in charge Tuiseng Kamkar athumna ranye chili kapang tui mihaira. NSCN IM Council Headquarters Hebron lila achahon Horamwui vang state funeral khuikāmilaga chiwui eina Ukhrulli funeral service kākasāna. Horamwui angun awui pharākasang khu Tusomli khuitā haowa. Awui phum chifa achi sāra da leiya. Horamna NSCN IM eina India sorkarwui chān ngazek kupkasang theingaina da honchingching leisāya. Kala chān ngazek haophok luishit kahai chi theilaga a ringphālāka da mawon sākahaiya V Horamwui preiva Susan Horamna yaruili hānga. V Horamwui ama Ringkahao Horamna hānga. V Horam hi 90s atamli Indian Security Forces na rekakharekwui eina phasā maringphāla naoda blood cancer diagnose sākahaina. Cancer patient sāsālala Varewui lukhamashan mangā eina kasāngkha rāhaira da ama china hāngsanga. Mawon sākahaiya Vareingam Horam hi kaphā khamathā tarākha khaleiya mi ngasāsāya. A hi khamatuilila kakapilila themlāk kahaiya, kala malinglāk kahaiya organizer akha ngasāsāya da Member Collective Leadership NSCN wui condolence message khamili hānga. A hi yaruiwui mi kala ngaleiwui vang khangachei khuirā khami akha ngasāsāya da, ana yaruiwui vang apong ngateiteida eina sheba tarākha sāmi kahai phaningunga. Awui kathi hi NSCN kala Nagalimwui vang kasaka kashimān ngasāhaira da kakhanang phongshoka. Kakhanang kachot atamli ngachon khami katam, katom khamiwui vang headman, chairman bing, church wui kathānabing, NSCN IM wui mibing kala yaruili Susan Horamna ningkashi tarākha miya. Shanaobingwui vang kharei sāda District Level Basic Hockey Training Chandelli rungmihaira. Training chi achahon Hockey India President Jayanendro Ningombanna haophokmiya. Training chi Chandel District Hockey Association eina Manipur Hockey na ngarumda ngaranmida Maha Union Government Higher Secondary School, Japho Chandelli rungmihaira. Training haokaphok ranili hockey Manipur hockey sticks maku, balls kala hockey kits da Chandel District Hockey Association li panglan sāhaira. Chandel District wui apam ngateiteidawui eina shanao 63na hockey training chili vāzanga. Hockey coach CH Napoleon, NIS, FIS kala CH Shanta Kumar anina shanaobing chili hockey khangareo tamchitheiki kachina. India sorkarwui Suspension of Operation Agreement li khalei militant group bingwui vang Assam Rifle na Skill Development Program rungmiphok haira. Suspension of Operation Agreement wui azingli khalei militant bing mainstream vak rākhavai da skill based training khami kasāna. Hithāda militant group bingli sorkarna training mida khalei hi khareng sāya. Inspector General Assam Rifles South Major General Alok Naresh na chiwui vang Skill Development Center akha tharkat kamihaira. Zomi Organization ZRO, Zomi Revolutionary Army ZRA wui vang New Taikot Churachandpur li center hi shokhamina. ZRO, ZRA hi Suspension of Operation mayāda shoi sākhare militant groups li zanga. Ashina 2005 kum shoi sākahaina. Training chi thumrā thangwui vangna kala phase ngateiteida sāmiki kachina. Phase kharei chi achahon haophok haira, skill development program chili sewing, carpentry kala IT training mira chiya. Chiwui thili phase ngateiteida maron maron tamkā mamanra da hānga. 2019 kumwui 10th and 11 IRP recruitment arui eina tangda makupsangmiranga da kathākwui lungli sāmikhavai ngakaohaira. 2019 kum January 10wui eina haophok kahai Rifleman Recruitment Exam wui final result mashokmirang kala Jamadar bingwui vang viva voce aruila masāranga da All Manipur Hills Area 10th and 11 IRP candidates na press release mishoka. Hāngkahai recruitment chi sorkarna kathākwui lungli yangsangmira kachi kachihān leiya da candidates bing china Chief Minister Biren li ngakaohaira. Athumwui final result chi kathākwui lungli shokmikhavai kala Jamadar bingwui viva voce chi aja kachāngwui tarik 9li mahuimeila sāmihaolu da poya. Ngakaoda khalei hili sorkarna mahengsangmiakha candidates bing kala athumwui ava avā zangda kaphung tampak khanini vak protest haophok haora da candidates bing chiwui President Leishipem Awungshi eina Secretary Chaminglung Khongsaina mikashok press release chili hāngsanga. All Manipur Hills Area 10th and 11 IRP candidates na protest sālaga kala kashi kashok saikora sorkarna phungra kachi hila hāngsanga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi 10 samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui 10 chi zangda 1785 kashunghaira da hānga. Arishang eina COVID Care Center li ngahā kasā mi shinili aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 408 leida lei da DSO report na chitheimiya. Latluida ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Tangkhul Naga Zingtung Longphang ngachāshing Longshim achahon Tangkhul Naga Long Hall li kaziphaira. Ukhrul ADC wui Die in Harness Applicants Association wui mi 32li aja rāshungda otpam mamiranga da maringkaphā phongshok haira. NSCN IM, MIP Kilonser kala Home Secretary la sākasā mawon sākahaiya Varengam Horamwui vang aya Tangkhul Naga Long bingna makhokmida condolence service khuikāmihaira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.